Cette enfant que je fus m'est aussi étrangère que j'aurais pu l'être à ses yeux. Si seulement ce soir-là, à l'oreille de la vie, comme on dit, elle avait pu m'apercevoir telle que je suis aujourd'hui. De la naissance à la mort, de la mort à la naissance, nous ne cessons par le souvenir, par le rêve, d'aller comme l'un vers l'autre à notre propre rencontre, alors que croît entre nous la distance. Nous vivions comme à la campagne en ce temps-là, rue des Chambeaux. À l'est de chez nous, il y avait une étendue en culture, puis un espace en broussailles. Le blé ayant atteint sa pleine hauteur, je n'avais plus à m'agiter pour être heureuse. Heureuse sans comprendre pourquoi. Heureuse comme on l'est quand on est jeune et aussi moins jeune. Par le simple fait d'être en route, que la vie change, va changer, que tout se renouvelle. Au fond, je me demande s'il y eut jamais gens aussi naturellement voyageurs que nous tous.